Mako di Singgalang. Amak Katik jo Apak Lala Sapianto, bakandak lagu tigo sapiliah, nangko lagunyo nan dek basaumak. Rek nan sati malam kini, tangah kami lah tasiak putuisan, yang mandalam sialah urang nan ka tahuan tako samo, nan baraso pagurau guguak pariangan dek datiarnyo. Lai datang dek apak dewan bamanuang juo dulu basanduak, baidangan kini pandai batanak surang, rang rumah ka Batam. Sanjo cako lah tuan ai juo majano alai. Dari Mak Katik nan baru sampai, lagu dipapanjang manumpang jo di jajan lagu itu. Salamaik bagulo suang suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak timbak tu sisiakan dalam lingkuang salam Mak Katik. Tarimo kasih. Cek, satu, dua, tiga, empat. Dari Pak Iko tambah 10 taun lai, langsung manumpang jo lagu ko, senggol Mak Anjang yang duduak di sabalah datiarnyo. Dari Pak Iko. Dibandakan kalakuak ka sawah urang, bakata cilakain nan takok kata, nai lamak di sinan ni, ndak ka gumpo, kok gumpo manaun dadok-dadok sadundo jo durian, durian bataruak mudo, dek nan kanduang nan rancak tumbuah, balak kamalan digambarkan, ka kayu di tarak tukang. Kaki Kitab dibaco malin, antah batin tapak tangan. Di sinan indak ka lupo, kok lupo warago lalok, lalok diambiak karasian, tasintak takana pulo katuan bernyo, danyo aman, di mano kini, mano kini. Acek. Cek. Ado piagam. Sri Padang Data. Ya. Sudah basah, saluang rami, ya ampun. Palayia ka dari Jambi, lah kurang dari Pulau Telok, parang mantan panuah barang tantang Pulau Paco. Satantang kakak mayang sani nan oi murinan, tabang tinggi agak dulu mangko jinggo kota tadi rantiang mati tagamang labiah bajatuah ularai alah. Paguno kuliah badan basasalilan manai juo bajagoan nai. Tambah 10 ton lai dari Sutan Pangulu Basa, sungguahpun diimbau surang, alhamdulillah tibo baduo. Salamaik baguras maaf suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, ndak bibak sisian, ndak tinggo bate. Dan baguang salam dari Sutan Pangulu Basa, duo jalan siriang malam kini ko. Dari Masak Barina Sati, Betulok Parantau, Kuala Lumpur. Saketek pasan ka Jun Budi, batigo bungo nan tibo di Singgalang kini ko, tibo pulo naiak kumbang Singgalang, 40 agak agiahnyo. Baginda Suaka dalam basa, dalam daerah Pariaman, bana den batasi, indak ado urang lalu, ado bana urang lalu, indak ado nan sampai ati, ado bana sampai ati, katakan Tuhan Dari Mak Sampan Sati, Datuak Paruntaran Sati, Sigalang Saiyo, Datuak Tunjuak, lagu dipapanjang, cuman batanyo kabake jurumudi ciek, lagu Sigalang Saiyo, Datuak Paruntaran Sati, sairiang jo kandak nan samo dari Mak Sampan Sati, Sungai Pua Manurun, pabilo kaduanyo. Basabab Mak sarato Sigalang Saiyo, insya Allah sasudah iko lagunyo ka Sungai Pua Manurun. Walai diasuah-asuah barindang Mamak Panito Alam Sati Sabakandang, sudah iko bia ditolong mande. Endangan Tuan jo kami ko kurang sanang, cari nan lain sampai ati kami tasisir. Lah biaso nan bedo mamak lalok surang lenggai dengan inyo. Walai Mamak Palito Alam Sati, kandak buliah samalam ko sudah iko. Di dendangan katuju bana janyo ati sasuai pandangan mato pamenan urang dipangakan lenggai dengan inyo den. Walai gajuju makanan api, kasubo pamenan rajo di tangah dilari. Kumbang katuju bana janyo ati sasuai pandangan mato kanduang di dalam tangan urang lenggai dengan inyo den. Dari Mak Datuak Palito Alam Sati, Sigalang Saiyo kan kunjuang. Lagu dipapanjang, ulanglah pantun Sri sabanta ko baliak. Cuman batanyo Mak Datuak Palito Alam Sati, sia nan mangatua Datuak Palito Alam Sati lalok surang Sri, lah baduo kini Sri. Ndak dapek kaba Sri. Walai Mamak denai lalok surang Mak Datuak Palito Alam Sati, baitu bana denai bulan dangakan. Nan mela Mamak Palito Alam Sati, Tuan jo kami kurang sanang cari nan lain. Sampai ati kami tasisiah lah biaso nan bedo mamak lalok surang lenyai den adinyo den. Makanan api kasumo pamenan rajo suruah lari aladi. Kumbang katuju bana di ati sasuai pandangan mato Tuan di dalam tangan urang kanda aladi. Dibari jan duduak bamano juo baniaik, capek lansuangi pado nan lain dulu mambao Tuan juo dah. Yalah, Uda Saprianto. Saketek ka bacaca, kito tinggakan ka tigo sabilin, langsuang kito bilek kandak baduki kandak dari Sigalang Saiyo kan kunyo Datuak Palito Alam Sati sato rombongan. Lagunyo Kapua Manurun dia. Iko lah siriak-riak di gelombang, kandak nan samo dari parantau Kuala Lumpur, Malaysia, Mbak Sabarino Sati, Mak Madi, sato Mak Uti Gadang Oba, lagunyo nan samo ka Sungai Puang dulu. Kopi, kopi. Bang. Iya, iya, iya. Kopi. Mamak Palito, payalam sati, payalam sati, oi, basunaik rasul, inyo malangko, pesa malangko, mangko sampai kami di siko. Urang nan ilang, lakeh lah ganti, lakeh lah ganti, oi, pado dimabuak, oi, parangainyo, oi, parangainyo, pado dimabuak parangainyo. Dari Mak Katik, lagu dipapanjang Katik Sri baliak jo lagu itu, cuma sekadar informasi, nan samo jo Mak Katik tibo sabanta ko, ko lah pakua bana tibo ko yo. Ha, tu ndak jaleh bana dek Sri ko yo, Bang. Baitu pulo dari Mak Datuak Palito Alam Sati, Singgalang Sayo kan ko juo, jan cameh jan ruso Sri, lah ado panggantinyo. Kalau ndak picayo Sri, tanyo ka urang baleh, yo, insya Allah manunggu ari sajo lai, yo. Katorangan daleh, oi sanjo cako, Mak Datuak lah babini, oi pulang indak, alah babini pulang indak. Mulo taserak, oi aia mato, kasiah tadorong, nyo lah mailak, kasiah tadorong, nyo mailak. Dari Mak Sati malalui Mak Datuak Palito Alam Sati Singgalang Sayo kan ko juo lagu dipapanjang, ati kamanakan kami urang Andaleh, jan lupo pantunnyo kamanakan duo kali bacoannyo. Eloknyo banyak nan patah siku, tapaso sempit, oi hati-hati. Oi elok budi nyo sampan kayu, tajajak jiwo, oi tanah tapi, tajajak juo mak tanah tapi. Oi kok mak Datuak ka dikatokan, ka dikatokan, oi danga dek Kasri, oi samalam ko, oi samalam ko danga dek Kasri den manjalehnyo. Oi sudah rayo ka dilangsuangan, ka dilangsuangan. Oi kito juo dendang di siko, dendang di siko, baitu bana kajolehnyo. Tunggu lu, dari Mak Mati, papanjang. Datuak Palito Alam Sakti tu sadang marando kini tu, Sri, papanjang. Dari Mak Mati. Dari Mak Madi dipapanjang ka lagu niko, cuma sekadar informasi kabake Sri, memang Datuak Palito Alam Sakti tu alias Senggalang Sayo kini ko sadang marando. Kok iyo lai ko tu kecek urang baliak, insya Allah sasudah rayo ko ka diubah status baliak, yo. Mantap dah. Bapasan nama Mak Sam sabagai urang Agam, jan dilantak jo tu tagak tu, ibo biyai mancaliak Datuak Palito Alam Sakti. Pasan dari Mak Sam Barenda Sakti, biyai kami Bundo Nelmawati Kampuang Bandan, kabake urang Agam, jan dilantak jo tu tagak tu, ibo kami jo buah Datuak Palito Alam Sakti, yo. Alun ado ini, aia lah, Mak. Nyak lah. Riwah. Iko tukang lantak dari tadi, Mak Bundo. Alun ado nendang lai. Sri Bundo. Banyak lagi, eh. Jo sia Mak Datuak, pai ka bajadi, lai jo indak, urang Cingkariang, lai jo indak jo urang Cingkariang. Mamatah juo Mak Datuak nan jadi, baburu indak, mambawo Naik, gam, gam, gam. Op, op. Dari Mak Datuak Palito Alam Sakti batanyo cek Indonesia nan mangatokan Mak Datuak Palito Alam Sakti ko indak paburu, sambia sambuang tigo tadinyo mah, yo. Jan salah-salah. Payah Kalau baa Datuak ka dikatokan, ka dikatokan, oi, urang pagurau, saisuak bana, saisuak bana, dima-dimanyo. Oh Tuhan ai, kalau lah masuak sistri. Pasan Mak Datuak Palito Alam Sati, sakarang sajo kan tujuan. Pulang pantun ko dari mulai baliak, indak buliah putuih-putuih, indak buliah salah-salah. Sampai ka mana ko gunjonyo? Galak masak badan sati, hahaha, jar dewan. WK, WK, WK. Pak Datuak Palito ka dikatokan, ka dikatokan, oi, urang pagurau, saisuak bana, saisuak bana, pagurau, saisuak bana. Kalau lah masuak ka paburuan, ka paburuan, taranak datiar, Datu Cando. Lai bakaja di pangajaran, saparo jalan, lah baliak sajo, saparo jalan, baliak sajo. Dek mamak denai, barek nan sati, barek nan sati. Oi, dek amak gawe Mak Madi, oi, lai pulo, oi, lai pulo, basasitujuan lah karajonyo. Baniaik bana datiar di dalam ati, di dalam ati. Oi, urang lah dulu, oi, mangabeknyo, oi, mangabeknyo, di malimanyo nan kanduang ai. Dari Mak Datuak Palito Alam Sati, lagu jo dipapanjang Kanti Dewi baliak, tolong Wi, samkuian Mak Sabar nan sati, sarato Sinarang Sayua di Jogja. Nan tasabuik Singgalang Saiyo, sajalan jo Mak Sabar nan sati. Ko tampak bana Bang Barain, bangkalai lamo, lah urang lain, oi, manyudahi, lah urang lain manyudahi. Oi, angku denai, basa di tabek, basa di tabek. Oi, lambek bananuang angku, oi, samalam ko, oi, samalam ko, lambek bananuang samalam ko. disayangi, oi saparampek, oi saparampek, oi kiro dek kawan basa. Nak sato pulo kiro kawan, nak sato pulo. Dari Dak Ardoni 3J Batam ka kaduo, tambah 10 ton lai, papanjangi lagu nan ka manumpang kali. Dari Masak Barana Sati Batu Pulau, agam kok bajadi Datuak Palito Alam Sati, babulo surang suntuak kito agam baa manuruik agam ni. Oi Dak Ardoni, oi mampapanjang, oi mampapanjang. Oi doh dek asa barek nan sati, baitu pulo, baitu pulo lima-limanyo nan kanduang ai. Nyampang bajadi, Mak Datuak Palito, Mak Datuak Palito. Kacik gariang dulu, ka dibaonyo, ka dibaonyo, dia lai wi nan mamiliahnyo. Jikok baganti urang nan ilang, oi dek Mak Datuak, oi sudah rayo. Ampo sabaoyang, denai badendang, oi dapek makan, oi alah jiwo, bia ndak bahonor lah tu agaknyo. Iyo, kalau bini jo amak den leh. Kalau cak itu pantun kamanakan pasan dari Mak Datuak Palito Alam Sati, ulang baliak pantun kamanakan tu. Urang Andaleh ko sasinyo sapanjang rumah, wah, batapeki janji, wah, kalau bajadi. Ndak, untuak ndak, oh, iyo, iyo, deh, sama tu. Tambah-tambah untuak tu, jadi, iyo, jadi, jadi, iyo. Itulah, itulah. Iyo, betul sekali. Ah, tunggu. Tambah dipotong dari Bang Rudi, jo Bang Rudi manyaksikan samantaro. Sampai makan lah, labiah-labiahnyo baliak ambiak, ha, tu kan. Ampo sabadai, oya, denai badendang, ka perai sajo, mak sudah rayo. Asa baganti urang nan ilang, ka kawan baitu, saiyo lagu dipapanjang, tasabuik namo Angku Katik jo Angku Sati di Kapandun. Kok bajadi isuak sudah rayo urang daleh, tigo kali ampek 12 ko, ah. Ndak, nah, ya, kecek jo ka pereo, ya, jo dendang, oto ndak. Namo bajalan di Payakumbuah ka Singgalang. Namo bajalan di Payakumbuah ka Singgalang. Kato Kak Sri. Kau bak kabua. Kabua, kabua, tu, tu. Baliak-baliak nanti bukik. Kan banyak kini nan jadi saksi, weh, katonakan nan samalam ko. Jikok nyo janji mah, nak ka natapek-i, asanyo mama dapek ganti inyo di bulan limo tu baraleknyo. Caloto baa zaman itu, ah. Oto banyak lah tu, ah. Itu sudah manoto manyalek, caloto baa. Ndak, ya, do. Kalau jalan dari Payakumbuah ka Singgalang. Ya, kalau jalan. Asanyo mama iduik baduo, iduik baduo, oi, tigo bana kami peraikan, kami peraikan di bulan lah limo tu rayokan. Pintaknyo nakan bakeh nan kuaso, oi, ka nan kuaso, oi, niaik mama dipamudakan, dipamudakan di bulan limo lah nan ka nasihat. Ndak elok itu dah. Papanjangan. Oto perai, dendang perai, oyak perai, ah, tu marakam kok kado lu sini, ya. Pasak dari Pasak Baretno Sati malalui Mak Datuak Palito Alam Sati. Nan batigo ko lah bantuak panti asuhan anak yatim katigo. Nah, samo sajo dononyo nampak kami di Malaysia, yo. Cuma, jo lagu bukik kito papanjang, kito tinggakan kandak Tuah Mandor, kandak dari Singgalang Saiyo, sato Pasak Baretno Sati. Kito ambiak kandak dari Tiara, salah sorang dari Guguak Pariangan, lagunyo Ka Janjang Sarati. Sasudah iko baru Bapikir Malam, kandak Dajon sarato Abang Dajon. Laruik malam ari kini Tuan. Ilang tibo parangai tampak di ruang warga babedanyo, babedanyo lalai. Nan bakandak janjang saratuih, gadai tiar nan mamintanyo, oi mamintanyo nan kanduangan. Bia gantiang sajan putuih, sahalai bana tingga juo. Oi karam den inyo, den inyo. Dari dulu lagu dipapanjang barumpang jo lagu beko, tolong diulik ulang pantun nan cako baliak, sakian baulu jo pantunnyo. Apak guru lai mandanga, bagurau samalam ko. Apak dosen baitu pulo. Dari Dari Biai Bundo Nan Mati, Kampuang Pandan Masam, Baru Sakik, Barantau, Kuala Lumpur. Datuak Palito Alam Sati, kok sampai biduak ka subarang Mak Datuak, bajadi Mak Datuak di bulan 5 ko, basaluang orgen kito Mak Datuak, buliah bana nan ka baorgen, ampos nan ka bayak, anak bia pun sato badendang yo. Mak Pangulu lai mandanga, weh bagurau lah samalam ko, kandak datiar lagu iko. Sangko ati indak ka baa, talalok mato mamikiakannyo, wayang tanah di den, di den. Ayah indak tolong badendang, jan duduak manjauah juo. Amak Katik mintuo lai tibo. Nak diamperiak galombang, weh nan biduak di dayuang juo, di dayuang juo tuan. Ai pagurau di Pariangan, lai bagurau samalam ko, oi samalam ko, oi sabalun kata patangan, Amerika gumbawa punyo. Dari Pak Sidi Rajo Tigo, lagu dipapanjang, sakudah buku dalam tukang Dik Dewi baliak, ya. Disabuik apo karenonyo, bia ilang urang basari, cari nan lain ka pangganti. Wai bagurau tu di Singgalang, dek Mak Katik dangakan juo. Oi karam den dinyo, den dinyo. Kok ndak dek pitih jo piagam, ka boneh padi sadionyo. Oi karam den dinyo, den dinyo. Dari Mak Bagindo Rajo itu dulu. Ulang pakai Dewi, sampai ke punya Dewi. Lagu dipapanjang. Tatas dari keturunan Bawati, Dewi, sabana lamak limpiang lombok ko dipiai Tampak bana bakalai lamo, lah urang lain mairiangi, oi mairiangi nan kaduo. sati lai nyo datang. Jan duduak angku bamanuang juo, bamanuang juo Tuan lai. Nak diampek riak galombang, nan pulau dijalang juo, dijalang juo Tuan lai. Yalah, Mak Tiar, kito mungkin kito bacata kadang babukuak, langsung kito liek pandangaran. Cuman izin sabanta, Rajo sarato Adang Rajo, iko permintaan dari Angku Basa tadi, Kak Abun Pagi, Mak, eh, Kak Abun Pagi, ya. Cuman alhamdulillah, belum dari Sabalum lagu ka dilanjuikan jo Ambun Pagi, permintaan dari Singgalang Seyo, dek Tukang Sadung, dek ado Junior Senior di siko, dek ado lo Mak Sege, permintaan ko juo. Taragak tu kami kandak bisa luar, buliah dak kito dapek lo marokok sabatang, minum gas sateko, ya. Cuma manampak lewat lo duo Sutan Pangulu Basa, jo lagunyo beko basaba, duo Sutan Pangulu Basa. Alhamdulillah dapek bonus partamo di channel YouTube Angka Koto Channel. Jan lupo Mak dunsanak kami, kalau lai sempat, punyo HP Android untuk mambuka channel Angka Koto Channel, ya. Silakan di-like, di-subscribe, dan beko pulo diputar YouTube-nyo. Biar Anau dak kalua malam. Dan pokoknyo, ya. Sasudah iko baru ka dakek kandak dari Dadan Santo Adang Rajo, jo pikir malamnyo. Basaba lo Mak Mandi biko, sato Mak Dunsanak kami, jo katu-katu nan bagatel. Jadi pengantin baru. Audi minta ayam ngek segala. Ayam ngek putiah, Bu. Oh, nanti. Mandaki Bukik Ambun Pagi, tatumbuah garumbung buluah. Inilah bukik ka tadaki. Kunjuang bakcando iko. Nan kok kami bakcando iko. Barusuah den dinyo den iko. Angku basandi tabek wanah. Ka Ambun pagi dimintak, oi, jan duduak bamanuang kini. Ka malelang ka kariaja. Kian sayuik kamari bedo. Kian sayuik kamari bedo. Nan tak dapek mailak lai. Dari Angku Basa di Tabek, Palari Pokek Tuluak, lagu dipapanjang. Baa indak ka tamango Angku Basa, bangkik lagu ko sangaik labek ka kaduanyo. Kok dibari lagu ko capek, baguluik angku ko pulang yo. Kito batamu lah sarik bana. Sarik iduik tak barandai. Badan kaguik diri nan kayo. Badan kaguik diri nan kayo. Antahlah di den antah. Dari Mak Ulu jo Angku Basa, Bintulu Paparai Pokok Tuluak, lagu dipapanjang sampian Mak Ulu jo Angku Basa di Ujuang Bandun. Sakiro Dewi jo Sri ka kawin, kalau lai Dewi jo Sri badendam, nan baangku ndak ka bagageh pulang tu doh. Apo lah sampai pagi. Ayah pagulu cubo danga. Bagurau ayah tak bana lamo. Balai bana malam kini. Bagai-bagai datang ujian, tuntuang lai iman taguah juo. Tuntuang lai iman taguah juo. Bana nan indak ditukari. Dari Abang Brai tu dulu, lagu dipapanjang, dak Datuak katak malam ko tingkah pulang di sesi, baa pulo kukuaknyo tu, baa pulo dak tadanga, kukuak ajo sendiri dari Abang Brai. tasabuik angku basagi tabek. Dahulu jo Bang Barain, dangakan dendang jo pantun. Kini, kini carilah ubek, pado parah luko dibantu. Pado parah luko dibantu. Jan manjadi dandang.